Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil. Çok saa olun, ani bakmadan sizin büünkü sıkı grafiinizä, siz buldunuz vakıt da geldiniz büün bizim studiyamıza katılmaa deyni bu meraklı, lääzımnı hem dä faydalı herbir can için, herbir insan için programa, angısının adı Din Ruhu. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna, zaman hayır olsun, bizim paalı kardaşlar hem kızkardaşlar. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, büünkü kolonimizdä laf gidecek Evangeliya için Matveydan, 17-nci glava, 14-üncü sıradan 23-üncü sırayadan, angısı okunacek popazlarlan hepsi ortodoks kliselerindä sentäbrinin 1-indä bir adamın oolu için, angısını fenası bütündän kaplamıştı. Klisä kiyatların yazılarına görä, dönüp insannara İisus Hristosa yaklaştı bir adam da, düşüp dizçä Kurtarıcının önünä, söledi: "Çorbacıym benim, yardımcı ol benim ooluma, o pek zeetlener, pek sık ateşin içinä ya da suyun içinä atılêr. Bän getirdim onu senin üürenicilerinä, ama onnar ilaçlayamadılar benim oolumu." "O inansız hem hayırsız insannık," baardı İisus, "taa çok mu lääzım sizinnän olayım, taa çok mu lääzım sizi dayanayım? Getiriniz onu burayı bana." O zaman Kurtarıcı kovaladı fenasını da o braktı çocuu, angısı o kıpımda ilaçlandı. Boba Daniil, yakışarsa da birazcık taa derindän tanıştırasınız bizim siiredicileri, bizim musaafirleri, okuyasınız Evangeliya, angısı okunacek gelän pazar gününä, ceviz ayın 1-indä, hepsi ortodoks kliselerindä. O vakıtta İisusa bir adam yaklaşıp, geldi önünä, çöktü hem dedi: "Ey Saabi, benim oolumu hayırla, zerä onu şeytan tutmuştur, hem çok dert çeker, zerä çok kerä ateşä düşer, hem çok kerä suya. Ve bän getirirdim onu senin uçeniklerinä, ama onu ilaçlayamadılar." İisusa cuvap verip dedi: "Ey inansız hem yannış senselä, ne zamandan sizinnän olayım, ne zamandakan sizin dayanayım, onu burayı bana getiriniz." Ve İisus onu hazırladı, hem şeytan ondan çıktı, hem o saat oolu saa oldu. O zaman uçeniklär İisusun yanına gelip tenhada dedilär: "Neçin biz onu çıkaramadık?" İisus sa onnara dedi: "İnansızlıınız için. Hakikat sizä deerim ki, herbir hardal tenesi kadar inansız olarsa, deersiniz bu bayıra: 'Buradan oraya geç,' geçecek. Hem sizä hiçbir şey yapamayınız olmayacek. Ama bu senselä duadan hem oruçtan kayrä çıkmaz." Ve onnar Galileyada gezärkän, İisus onnara dedi: "İnsan Oolu adamnarın ellerinä vereceklär, hem onnar onu öldüreceklär, ama üçüncü gündä kalkacek." Çok saa olun, boba Daniil. İsteerim bizim siiredicileri taa bir sıra getirmää akıllarına, ani her afta biz savaşêrız açıklamaa her pazarın Evangeliyasını o insannar için, angıları nesoysa sebep için gelämeerlär kliselerä, ya da yatalak insannar da, onnarın da olsun kolaylıkları pazarlar gündä seslesinnär Evangeliyayı. Boba Daniil, söleseniz, nicä dooru annamaa Evangeliya Matveydan 17-nci glavasını 14-üncü sıradan 23-üncü sırayadan. Biz büün işittik Ayoz Evangeliyanın okunmasını, angısını bizä apostol hem dä apostol hem evangelist Matvey açıklêêr o bir, nasıl söleyecez, bir moment istoriyadan, ne zaman Hristos kendi uçeniklerinnän, açan Favor bayırına pindiydi, orada o diiştirdiydi özünü, то есть olduydu bizä, biz diil çoktan geçirdik yortuyu Преображение Господне. Yani açan oldu, te o zaman sora o bayırdan, açan Favordan Hristos kendi uçeniklerinnän inärdi aşaa, üç uçenik onun yanındaydı: Pötr, Yakov hem İoan. Açan onnarlan üçünnän inärdi bu bayırın aşaasına, önünä, to orada gördü, vardı pek çok insan toplanmıştır. Hem dä vardı, kaldıydı orada başka uçeniklär, angılar beklärdilär Hristosu. Da biz göreriz, Evangeliya bizä açıklêêr, ani orada da istenmişti olsun bir, nesoy bir şaşlık bir iş, no olmadı o iş. Naşı orada bizä açıklêêr? Açıklêêr apostol, evangelist Matfey açıklêêr, ani bir adam yaklaştı Hristosun uçeniklerinä da sordu, yalvardı onnara, ani onnar ilaçlasınnar onun oollusunu, angısına vardı şeytan içindä, angısı, açan gün duadı, o eni gün duadı, o zaman atladı suya, ateşä. Da biz göreriz, ani burada zordu, nicä o adamın oollusuna, hem ölä zordu da o adama, çünkü bunu görmää, geçirmää bunnarı, bu kadar yıl dayanmaa bunu, bu adamda lääzımdı olsun o kadar saalık, kuvet, hem dä dayanmak, sabur, dayanmak, ani geçirmää, görmää bu işleri. Da o uje bitki kendi, ölä söleyecez, bitki, uje yoktur kimä yaklaşsın da yaklaştı o Hristosun uçeniklerinä, ani ona ilaçlasınnar onun oollusunu. Ama burada da biz göreriz, ani bu onnara olmadı. Bu şaşlık iş, o yakışmadı olsun. Hristos da açıklêêr bizä bu Evangeliyada, neçin bu işlär kimär kerä olmêêr. Açıklêêr hem dä söleer, orada var iki moment. Nezaman Hristos deer, ani getirin oollusunu bizä. То есть biz açan duyêrız, ani bizdä var hastalık, ili biz duyêrız, açan bizä prost olêr, to biz naşı ilk lääzım yapalım, o lääzım gelmää Hristosa, gelmää onun klisesinä, gelmää, ani istemää onun ilaçlanmaa, istemää diişilmää. Çünkü biz göreriz, ani Hristos da bunu yardım eder, kim isteer diişilmää. Bu ilk. İkinci, naşı lääzım, ani Hristosa yaklaşmaa, gelmää, to gösterer kendi uçeniklerindän, ani bu işi, ani olsun, ani şaşlık iş olsun, lääzım olsun inan. Çünkü biz göreriz, ani da Hristos söledi o kendi uçeniklerinä, ani siz bu işi siz yapmadınız, çünkü sizdä etişmedi o kadar inan. Biraz taa sora, açan İisus Hristos yalnız kaldı, onun üürenicileri yaklaştılar Kurtarıcıya da sordular: "Neçin biz kolayamadık fenasını o uşaktan?" "Pek az inan var sizdä," cuvap etti Kurtarıcı. Nicä te bunu annamaa, söleseniz? Te biz burada göreriz taa bir iş, ani bu Hristosun uçenikleri onnara, o Hristosa yaklaştı da sordular, neçin ona yakışmêêr yapsınnar bu, ilaçlasınnar bu oolu. Çünkü Hristos başka erdä Evangeliyada verer izin, verer ömür o kendi uçeniklerinä, ani ona gitsinnär başka küülerä, başka kasabalara da orada yapsınnar bu, ilaçlasınnar bu insannarı, kim hasta, angısında var şeytan, angısında var, kim kör, kim hasta. Ani onnarı hepsini ilaçlasınnar. Da o şindi bu uçeniklär ölä şaştılar, ani burada ona yakışmadılar yapsınnar bu işi. Ani yakışmadılar ilaçlasınnar bu adamın oollusunu. Da ozaman Hristos onnara söledi, ani sizä lääzımdır inan olsun. Açan biz göreriz, ani inan, açan var nicä te o hardal, nicä tenesi, angısı bir küçücük, incä, ama açan ekersin onu, o büüyer bir büük aaç. Açan biz isteeriz, nicä Hristos başka türlü açıklêêr inanı, ani açan biz isteeriz, ani bizim inanımız lääzım ölä olsun, o kadar kaavi bizim Bobamıza, Allahımıza, ani açan biz isteyecez, ani te bu bayır geçsin buradan orayı, to geçecek. То есть biz burada göreriz, ani Hristos açıklêêr, diil burada, ama başka da erlerdä Evangeliyada açıklêêr, ani bizdä lääzım olsun inan. İnan, ani diil sadecä biz yapacez bu işleri, ani, ama bizdä lääzım olsun inan, ani bizim Allahımız da, Hristosumuz da yakışêr yapsın bölä işleri. Burada, ani, biz kimär kerä, ölä söleyecez, açan hastalanêrız, ili bizä prost olêr, ili bir nesoy yaşamakta ölä olêr bir situaţiya, ani biz sanêrız, ani biz kaldık yalnız da sade biz yapacez onu. No ölä olmêêr. Biz herzaman savaşêrız danışmaa Allaha. Da danışêrız bütün üreemiznän. Da açan biz bütün üreklän kolerez bu situaţiya ili o işleri, kolerez Allahın elinä, to o iş tä olêr. O şindi Hristos bizä deer, ani bizä ilk, ikinci naşlâm olsun, o lääzım olsun inan. İlk, o biz lääzım gelelim Ona, a ikinci lääzım bizdä olsun inan. Burada isteerim çizgilemää, ani sadecä açan bizä geler nesoy kahır, bela, osa hastalanêrsın, ozaman çekedersin gelmää kliseyädän. Ama o zamanadan unudêrız, ani var Allah, ani lääzım dua etmää, ani lääzım yalvarmaa, şükür etmää herbir iş için, herbir gün için. Bu Evangeliyada biz karşı geleriz insanın kahırınnan, angısını insannarın kuvedinnän yoktu nasıl çözmää. Bu sık olêr bizimnän dä. Ne yapmaa? Getiriniz onu bana, söleer Kurtarıcı. Allah gösterer bizä yolu o durumda, açan bizä geler, ani bizä şindän sora kimsey hem bişey yardım edämeyecek. Üürenicilär sorêrlar, neçin onnar kendilär kolayamadılar fenasını? Neçinki sizdä az inan ya da yok inan. Bu cuvap koyêr bizi düşünmää, ne bu inan, nicä ölçmää kendi inanını, yufka mı o, osa kaavi mi? İsteerim te burada taa derindän annadasınız, nicä herbir insan, angısı isteer ölçmää kendi günahlarını, yufka mı o, osa da söleyecez kaavi mi? Burada lääzım düşünmää ölä, ani insannar, angılar yaşêêrlar kliselän, yaşêêrlar Allahlan, alêrlar komkalarını sık, to onnarda burada ölä söleyecez, ani inan uje belli. Onnarın verası uje, ölä söleyecez, rus dilindä annasınnar bizim siiredicilär, inanımız ona uje belli. Da ona kimär kerä bunu bakêrlar, ozaman açan Hristos yaklaşêr onnara, nicä yaklaşêr. Beki olêr onnarda ölä bir situaţiya, açan onnar hastalanêrlar, libo onnarın yanındakı kişilär, kimsey hastalanêr, ozaman onnar savaşêrlar başka türlü dua etmää, taa yakın dua etmää. Ama açan insanda yaşamêêr kliselän, onda o hiç duymêêr da onda, ani var mı inan, osa yok inan. То есть o bilä geçirer yaşamasını, ölä ona geler, ölä kolay, bezzaботно, ani nicä geçer, büünkü günlär dä geçti. Deyecez, boşuna yaşamak nicä. Ona deyni diil boşuna, o söleyecäm, diil boşuna. Allahın tarafından mı geler? Da, то есть insanda isteerim sölemää, ani insan, angısı yaşêêr kliselän, onda uje var nesoy bir inan, onda var uje bir tenä inanı, angısını o lääzım sade eksin dooru tarafta, lääzım eksin onu dooru topraa, ani versin dooru, islää meyvalar, çok meyva versin. A burada kimär kerä bizä lääzım bizim işlerimiz, то есть добрые дела. Açan biz ekeriz te bu teniyi, açan biz inanı, açan biz yapêrız islää hem dooru işleri, to Hristos da bizim yanımızda. To biz ozaman da biz göreriz, ani Allah bizä yaşamamızda yardım eder, ilerleder, hem dä biz kolay yaşêêrız. Çünkü biz göreriz, ani bizä taa kolay nesoy situaţiya, ölä söleyecez, dünnedä naşı olêr, inancı insannara taa kolay geçirmää kimär kerä. Çünkü onnar bilerlär, ani var umut Allaha, ona bişey korkmêêrlar. Ama insanda açan yok umut Allaha, yok inan Allaha, to ona herbir situaţiya naşı olêr, dünnedä dä, ayledä dä, aylesindä dä, to ona çekederlär nasıl korkmaa, çekederlär düşünmää, naşı yapmaa, çekederlär yapmaa diil dooru adımnarı. Da o için dä bu Evangeliya, angısını biz büün okuyêrız, o bizä açıklêêr, ani biz, ani Hristos, ani söledi, ani bizä lääzım, herbir insanda lääzım olsun inan. Ama lääzım olsun hem dä dayanmak da, hem dä yaklaşalım da Hristosa, ani geçirmää именно te hepsi zorluklar naşı var dünnedä, geçirmää Onun adından. İnansız yaşamak, boşuna yaşamak bu toprakta vardır, işittiim diil bir popazdan bunu, ani herbir insan lääzım bilsin, neçin geldi bu dünneyä. Ani Herliim geldiysä bu dünneyä, o lääzım geçinsin dä bu topraktan, ama bunnar hepsi için lääzım cuvap etmää. Biz hepsimiz geçinecez bu topraan üzündän. Kimsey burada kalmadı, kalmayacek. Kaldı sadece, nicä açıklêêr Ayoz Evangeliya, prorok İlya, Enoh patriarh, angılar genä geleceklär bu topraan üzünä. Ama bu dünnedä herbir insan ölecek, kalmayacek. Hem dä o lääzım düşünsün, ani bu toprakta, ani o yaşêêr, bu var bir parça vakıdadan. Öteyä dooru naşey olacek, то есть naşey olacek onun ölüsündän sora, karşı gelecek mi o Hristoslan, karşı gelecek mi o Allahlan, kendi Yaradıcısınnan osa karşı gelmeyecek. Te bunu te herbir insan, inancı insan, даже diil inancı da, kendi insana da, bizdä büün çok akıllı insannar var, angılar düşünerlär çok işleri, onnar hem düşünsünnär kendi yaşamasının içindä naşey olacek sora, naşey onnarı bekleer sora. Çünkü biz göreriz, ani Evangeliya bizä açıklêêr, ani biz şindi yakışêr diiştirelim kendi yaşamamızı. То есть şindi biz yakışêr, açan var bizdä şindi vakıt, saalık, açan bizdä var, ölä söleyecez, bizim свободная воля, ani almaa da diiştirmää kendi yaşamamızı. Если biz yaşamadık Allahlan, yaşamadık kilseylän, yaşamadık komkaylan, то şindi ani savaşmaa diiştirmää kendimizi, ani birleştirmää kendini Allahlan. Da o için bizä lääzım именно şindi, пока biz yaşêêrız bu er üzündä, şindi diiştirmää kendimizi. Var, boba Daniil, saklamayacez bölä fikirlär dä, ani insannarın, söleyecäm, bir payı söleer ölä, ani ne olacek o ölümdän sora, bana bunnar diil meraklı, çünkü ne bän görecäm mi, bän işidecäm mi? Bän yaşêêrım büünkü günnän. Bana büün islää, bän yaşêêrım büünkü günnän. Düşünmeyip, ani ne olacek, açan bu güüdä bırakacek, söleyecez, bu topraa da geçecek cuvaba. Te bu, te bölä, burada var nicä sölemää, ani var mı o insanda inan osa yok. Te bu naşı situaţiya olêr, insan var, ölä insannar karşı geler dä, ona da ölä söleerlär, naşey oldu, kimsey sölämedi, kimsey oradan gelmedi, bişey sölämedi, naşey orada görmedi, naşey orada olêr. Te bu уже var inan. Te biz, если inanêrız şindi, ani orada var Allah, orada var gök padişahı, то te burada biz уже Allahlan. A если insan lafeder bölä, то onda уже yok inan. Onda yok umut Allaha, onda yok, ani o bilmeer ili istämeer bilmää, ani o isteer karşı gelecek Allahlan. Nicä var nicä inanmamaa, bakınız, İisus Hristos bizim Kurtarıcımız çoyundan çıkardı bu fenasını, ölä mi? Büünkü günnerdä var popazlar, angıları çıkarêrlar genä fenasını insannarın, söleyecez, içindän. Öbür programalarda bän söledim, ani Hınçeştä, o manastırda boba Pötr kaç yıllar geeri, 30-dan yıl zeedä insannarın içindän çıkarêr fenasını. A o alêr hepsi bu yükü kendisinä, kendi sırtına. O, da, o alêr kendisinä. O taşıyabiler, Allah verer ona kuvet, ani taşıyabilsin. Herbir popaz da alamêêr o kadar yük kendisinä. Çünkü onnarın aşaa o yapêr, onnar lääzım taşımaa, onnarlan lääzım yaşamaa öteyä dooru. O şindi var pek az popaz bölä, angılar taşıyabilerlär hem dä yapêrlar bölä işleri. Çünkü o pek zor. Bu muydu şaşılacek iş? Açan deerlär, ne ozaman olacek? Bakın, büünkü günnerdä ne olêr aramızda. Var ölä kuvetlär, var ölä insannar, var ölä popazlar. O insannar bu işlerlän karşı gelmedi, onun için ölä lafederlär. Açan insana karşı gelebiler işlerlän, если o kendi hastalanêr ili yanındakı kişilär hastalanêr, то ona çekederlär уже danışmaa Allaha. Уже görerlär, ani bekim vraçlar, doktorlar bişey karşı gelmeerlär, yardım etmeerlär, то уже insanda geler bitki umut o klisä, popazlara, komkaya. O için biz yapêrız da bu peredaçaları, yapêrız her gün slujbalar bizim kasabada, Komratta, soborda. Ani insan biraz danışsın, ani bilsin, ani olsun ona vakıt da gelsin kliseyä, ani savaşsın, birleşsin Hristoslan. Onun için dä te bu işlär olêr, к сожалению, ani insan bilä vardı hem dä düşüner bilä taa işlär. Onun için dä Hristos açıklêêr herbir, hem dä çok açıklêêr Evangeliyada, ani lääzım olsun inan. Te inan, angısını biz lääzım, angısında bizdä var umut Allaha. Ama ne soy çirkin çıkêr fenası insanın içindän, ne isteerim sölemää, çok saa olsun bizim Gagauziyanın vatandaşı, bu Leonid Födoroviç Dobrov, angısı 30 yıl geeri götürdü beni o manastıra. Da bän kendi gözlerimnän gördüm Hınçeştä, nicä boba Pötr insannardan çıkarêr bu fenasını. Bu pek çirkin iş. Allah korusun. Göräsin bölä işleri dä sora inanmayasın, ani o kadar büük kuvet var büünkü bizim popazlarda. Da. Pek çirkin. Bu çirkin iş. Nu, istämeersin, ani insan karşı gelsin buna da. Ama Hristos, Allah ölä kimi ereket yapêr, ani insan bu yoldan lääzım geçsin, görsün, ani sora inansın. Kimi ereket biz çok kablederiz kendi dinimizi bizim anamızdan, bizim babularımızdan, dädularımızdan. Ama sora biz o inanı kaybederiz, dini kaybederiz, açan büüyeriz, üüreneriz, kaybederiz, kliserä gitmeeriz, suuyêrız, ölä söleyecez. Ama sora açan biz işideriz, ili telä karşı geleriz bu işlärlän, ozaman biz çekederiz ozaman düşünmää, ani Allah var, var Allahın kuvedi bu er üzündä, onun var, ölä söleyecez, kişileri, angılar götürerlär onun işlerini, te o Allahın yanındakı uçenikleri, angılar da savaşardılar sölemää onun sözlerini, yapmaa onun işlerini, ilaçlamaa o insannarı, angılar astıydı. Da var, bu da dünnedä var ölä taa popazlar, monahlar, angılar savaşêrlar, verildi onnara ölä izin, ani ilaçlamaa bölä zor hastaları. Nicä bileriz, bir dä halk yok nasıl ilerlesin dilsiz, dinsiz, kulturasız, adetlersiz. Sanki var mı nicä insan yaşasın inansız? İnsan inansız, bän düşünerim, ani insan yakışmêêr yaşasın. Ama burada ikinci vopros, soruş, nesoy, kimä o inanêr? Herbir insan kimäsä inanêr. Ama nesoy o inanda var, ölä söleyecez, ценность, paalılık. Paalılık. Var mı inanda onun Allahın sözü, var mı o inanda bişey Allahlan baalı. Açan bu işlär yok, to on ölä dä inanêr. To o inan bir parça vakıttan. Sora geçer parça vakıt, o insan inanêr uje başka işlerä. Geçer, ölä söleyecez, geçer, dünnenin paalı herzaman diişiler. İleri vardı onun paalı işleri, o, söleyecez, ruba tarafı, şindi internet, telefon tarafı, ama ona hepsi bir parça vakıttan. Geçer parça vakıt, diişilecek genä o paalıklar insannıkta. Da o hepsi açık ona inanmaa. A onda yok, ölä söleyecez, o inanda, ölä söleyecez, бесконечно, ani o yanmêêr. O sadecä Hristos bizä verer bu inanı. Ani biz inanalım da gidelim gök padişahlıına. O yanmayacek, o uje kalêr bizimnän. Da o bizim te erimizdä, o bizimnän uje şindi olêr. Da bu insannar lääzım bunu annasınnar. İnan işsiz, yaptıklarsız var mı nasıl olsun? Yok. İnan lääzım olsun işlän, paalı işlän, то есть dooru işlärlän. Açan bizdä var inan, da biz savaşêrız yapmaa dooru, insana yardım etmää, yardım etmää, to ozaman bizim inanımız da gösterer, ani bizim canımız acıyêr bu yandakı işlerä, bizim canımız acıyêr bizim kardaşlara, kızkardaşlara, angılar genä bekim hasta, angılar bekim zor iştä bulunêr. Da o için bizim canımız lääzım acısın onnara. A bunu var, acıyêr ozaman canımız, açan bizdä var inan. O inanda, inan, angısı var, angısı yanmêêr, angısı gider Allahlan. Açan biz söleeriz, ani inan şaşılacek işleri yapêr, biz lääzım pek islää annamaa, ani şaşılacek işlär olêrlar Evangeliyaya görä, ama diil bizim günahlara görä. Dooru sölediniz, ani bizim inanımız lääzım almaa da, almaa da, üürenmää dä, nicä yazêr Evangeliyada. Çünkü O var kiyat, angısı yarattı, yazdı apostollar, ama yazdılar, ne oldu Hristoslan, ne oldu, neredä o gezdi, nicä, naşey o söledi, ne geçirdi, ne geçirdi, hem naşey o söledi bizä, da o kaldı bu Evangeliya uje 2000 yıl, angısını diiştirdilär herbir dilä. Da ani insannar bilsinnär, ani hem bilsinnär, annasınnar, ani inansız yakışmêêr yaşamaa. Nicä hep ölä işittim, ani deerlär ölä, ani Evangeliya al da az bir fidana, da savaş onu kurşunnan urmaa, uramayacan. O kadar paalı Allahın yazıları. Onun, Allahın lafları diil sade, ölä söleyecez, biz deersiniz, ani on paalı, o fakt. Ama ona, angılar, yok onnara pay, yok onnara цена, то есть yok onnara, o kadar o paalı bu laflar, angılar yazıldılar o zamandan, ani herbir insan onu duysun, annasın. Herbir insana bu Evangeliya yazılı, herbir insana. Nicä, söleyecez ölä, fukaarä insana, hem dä akıllı da insana. Bu Evangeliya yazılı ölä dildä, ani hepsicii annasın. Da hiçbir zaman o silinmeer. Silinmeer, da. Boba Daniil, hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, ortodoks hristiyannara, angıları kaybettilär inanı ya da bekim isteerlär diiştirmää yaşamalarını, söleyecez, din tarafına, neçinki, nicä bileriz hem göreriz, yaşamak bu toprakta pek kısa. Ama gençliktän sora bu topraktan lääzım cuvap etmää herbir iş için, da sade ondan sora belli olêr, neredä canın eri olacek. Buyurunuz, bir nasaat veriniz bizim insannara, bizim ortodoks hristiyannara. Saa olunuz. Bän isteerim danışmaa bizim paalı kardaşlara hem kızkardaşlara, ani annasınnar hem dä bilsinnär, ani bu dünnedä var paalı işlär, angısı var inan, inan Allaha, umut Allaha, angısınnan, açan biz toplêêrız onu, zeedeleeriz onu, to Allah da bizimnän. Bän isteerim, ani siz dä kaybetmeyäsiniz, ne kadar sizdä inanınız, ani onu kaybetmeyäsiniz, ama zeedeleyäsiniz onu, zeedeleyäsiniz Allahta, zeedeleyäsiniz kendi sevgilinizdä biri-birinizä, ani Allah da olsun sizin içinizdä. Çok saa olun, boba Daniil, taa bir söleyecäm, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, yazdık taa bir faydalı, lääzımnı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olunuz sizä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Din ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani bizim soruşlarımıza cuvap etti Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında hem düşününüz canınız için.